Hey guys, welcome back to another video. Mi deh yah wid, yuh know seh, the greatest chef in the world, Alkali Bayete. Boom, boom! So, as you guys see in the description and the title, today we are gonna make cassava peanut porridge. Yuh know what I mean? Mi nuh know if a the first time you're hearing about this, but big up to girl, if yuh know yuhself, big up yuhself. One of the subscribers, she mentioned it to us and she said, "We want to see this cassava porridge." I'm saying, "Wow, cassava porridge." But yuh know seh this man full of knowledge. Him know everything about the cooking. And if him nuh know, him a go know. Yuh understand? So this is the whole experience, and we're gonna go down into the bush now, AKA the ground, and we're gonna dig up from the earth the cassava. Expert, yuh know. We seh digging and cooking and everything. Yeah, man, digging and cooking, grater, yuh know, the granny grater and just deal with it. Nice and easy porridge. One, two, three, yuh see it? Yes, so it's a blessing always to bring these things to you guys. And if you're new to the channel, don't forget to hit that like button, drop a comment, and subscribe, and turn on the post notification bell. Yeah? One love from Jamaica. Let's get to the cooking. Cooking. Boom. Boom. People, yuh done know seh a mi, Alkali Bayete Boom Boom. And mi deh cassava, yuh see mi? So mi a go just brush off this yah. Yuh see mi? Come over so. Yeah. I just rock him from so. So here go my cassava. Yuh see it? Yuh see, people? This is the cassava. So mi can do this nuff dumpling. Yuh see mi? And porridge. Pudding. Pudding. Yep, yeah, mi a make a cassava pudding. That's what mi a go do. So that break off from this, right? Let that stay there so. 'Cause this is a part of this, yeah, so. So make it stay there. What gender shape? And do nothing more from this. Yeah, make it stay there. Make it stay there. Make it stay there. That's all. Mi look pon the side here quick. 'Cause as yuh can see, I have a next cassava in the side, see it? But mi nuh ready fi pick it up. Yuh see it? See this one? And the next root. Mi nuh ready fi pick it up yet. Yeah. Make it go and stay there. Yes, this cocoa. Yeah, cocoa. From here so. That it. So here we go. I'm gonna take them off. See. Alright, cool. Ready now? So, I look at, yeah man, I look a nice piece of plant. What yuh mean, Ty? Yeah, a plant. Matter of fact, mi can plant. Can plant two. If mi want, mi can get three too. I go stuck him back. Yeah, man, I stick it right there so. Stick it right there so. Yeah, people, yuh know, farming. Really country farming, yuh see it? Real good food. See, I like the cassava here so now. Stuck him back in the ground. Make him grow. Yuh see mi? Now I put him there so. I go out pon the end, yuh see? It's go out pon the end so. See? Alright, see? Bare cassava deh yah so, yuh know. So, yeah, sweet cassava. So, mi a go plant dis up on di edge yah so. See mi? Like fi plant dem pon di edge. So mi have di stick. Mi just lean it at a degree and put him in. And him good to go, so. See it? Good to go, people. Alkali Bayete boom boom deh inna pon di farm, yuh know. Loving it, see? Go back a yard go mek porridge. Boom. All right, beautiful people. So this is great sweet cassava. So this is mine. I'm gonna carry mine. And Alkali gonna carry his. So we share effort. Right, my boss? Yes, my boss. All right, so good old sweet cassava. And the difference is we can core the sweet cassava, right? Mm-hmm. Rather than scrape it. Mm-hmm. This is so nice. And this is used to make the Jamaican bammy. So, oh, we need to tell dem Jamaican bammy is on sale out here, yuh know. So, for those who want Jamaican bammy, I'm gonna leave my number in the description box. So, if you want Jamaican bammy, you can link me up and we ship it to you. Mm-hmm. Yeah? Yeah. At a price. Yeah, man, people, yeah. Subscribe and give me a like, yeah? Boom, boom. We're out. Going up. Talk to me. Yes, people, yuh know something? Have a nice dry coconut yah so. So mi a use di coconut, see? So mi a go just husk out di coconut right now and deal with it nice and proper. Yo, last mi other machete inna di botanical garden. So mi want a new machete. So mi a use mi cousin machete right now. Yuh see mi? And a warlock. No. Cartel. No, this is mi cousin Mikey machete. It nuh bad like, weh yuh name, di Kartel machete, yuh know. But it a go do di job. A go and husk this out right now. So mi can deal with it nice and proper, yuh see it? Machete dull, yo. Dull badly. Watch your hand, watch your hand. Watch my hand, man. Watch my hand. See that? Go and watch my Anyway, Colors deh right now. Colors, big up yuhself, yuh want socks. And dem man, mi see peel coconut with teeth. Teeth, yeah. Anyway, yuh deh, Colors, big up yuhself. Check out Colors Smith TV, people. And yuh see a coconut, yuh done know seh a grow it a grow now, so yuh done seh dry. Right. Yeah. And people, yuh know something about this, yeah? A likkle part yuh can eat, yuh know. What? Mm-hmm. Yuh can't mek one. Like coconut. Mm-hmm. Yeah. Coconut. Why yuh name is a survivor? Have to do. Have to. Have to. Have to. Yuh know? See the people. Coconut. Husk out. Yeah. Husk out right now, so we a go just bust it and do what we need to do. Yuh understand? Ah. Nice likkle coconut. Nice likkle coconut. So yuh nah bust it? Yeah. Weh yuh a eat? Inside. Bust it, mek yuh see wah a gwaan. What fuck? Bust it pon it now. No. Woo. Look at this. Nobody drink that. That a go hot yuh belly. Hot belly. Hot belly. Man. Hot belly. Inside, inside. Hold on. People, I'll show yuh something. Survival, right? Watch out. See this right here? It's eatable. One piece? You sure? Now you want piece. Now you want piece. Eat it. Eat it. What is? This is the eye of the coconut. The eye? Yeah, eye of the coconut. Taste it. People, mi a teach him, yuh know. Yuh want one? How it taste? Yeah. Guy. This man, as long as it can eat. It's food. Him a go eat it. It's food. So we a go inside, alright? Yeah. Blend it up and grate it up and stuff. Stay tuned. Alright, people. So now I just husk up the coconut now and cut it up a little bit so mi can put it in the blender. People, believe in me, my bullet nah work no more. Yeah, it nah work. Burn up. Too much juice. See mi? So it burn up. So show dem how to properly husk out a coconut, 'cause mi ever talk about this. Yeah. Just put your knife underneath it. You understand? And work it. And work it there. Just make sure yuh nuh stab yuh hand, yuh know. And cut yuh hand. Yuh see mi? See there? Watch out. See this? Put it right underneath there. Work it. Work it. Same thing. You know? So yuh gonna blend up this now? Yeah, mi gonna blend up. Alright. So stay tuned, family. And yeah, one love. Subscribe. Yeah, man. Boom. So, peeps. So, here I run on. I gonna just cut it up in small pieces, yeah? I gonna do that piece first. How my granny used to show me. Small pieces, go down. I have to drive back with the old blender here. So, small pieces. Like seh it a make drops. But not all of it, small pieces. Yeah. My people, when I come in, cut this already. Alright, ladies and gentlemen, it's the time of the day when you're getting some encouragement. So the scripture say, "Be content in everything. Don't worry yourself. Be content in everything. And in all things, take it to the Lord in prayer." Whatever you're going through, whatever you're facing, what obstacle you're facing, take it to the Lord in prayer, because what? Prayer changes things. The word of your mouth and the meditation of your heart creates the atmosphere for change. You understand? So take it to the Lord in prayer. Don't worry about anything. Trust God. Wherever you are in this world, which language you speak, trust the Lord. Trust the Most High God. Trust the creator of heaven and earth, the creator of the universe. Trust that one. You understand? So that's the word of the day for today. Don't, Alkali? Yes. Trust the Lord. Don't. Trust the Lord. Yes, so one love from Jamaica. Patient and patience. Yes, man. We are back now. As you can see, we done cut up the coconut into small little pieces. We gonna put in a little blender, yeah. Alright? I'm gonna see what come out of it. I'm gonna blend it up two times and get some nice liquid. Alright? Then I'm gonna show you something else. Yeah? So, just watch. Draw back with the old blender in. Catch the B-roll? Oh, look at that white coconut milk. Ooh. Boy, guys, I don't know, but Alkali, dem seh yuh hand season pot. Yes, man. Mi don't know, but respect to my grandmother. Yeah, him hand season pot, people. In Jamaica, that means him can get the smallest ingredient and make it into something. So you're gonna blend this one more time. Yep, I'm blend it one more time. Yeah, guys, look at this. Ooh, I carry it down in it. One love and blessing. So we soon forward. We're gonna blend out this. Yeah. So, ladies and gentlemen, right? So this is what happened yesterday, right? Mi blend up. Now mi boil the peanut dem. So this is what you do, right? Get the peanut, you just boil the peanut dem overnight and make dem cool. You understand? So if you can see, dem nuh fully that cook, yuh know, but you just want boil dem. So yuh know seh, yeah, mi know dem easy for you to put in the blender and just blend up. So you gonna just put this in the blender now. So this is the peanut. So the peanut was soaked and cooked and pre-cooked. Yeah. Alright, so guys, if you're following our recipe, just We're showing you step by step, alright? We're not skipping any of the process. No. Not at all. And people, just give mi a like now, subscribe now. If yuh nuh subscribe yet, just, and weh di like button deh? That's right. Yeah, sir. That's right deh. Right, sir. Or subscribe button, yeah? Subscribe deh, right, sir. Oh, yeah, sir. And di like deh, right, sir. Cool. And then if yuh watch two of di ads dem. Yeah, man. Please, just watch all of di ads dem if yuh can. Yeah? Big up yuhself. Alright, blending time. See yuh soon. Talk to we now, we chef. So, mi blend up di peanut. So, mi a go just add it inna dis. Yuh understand? And then mi a go just put it pon di fire. And this was a blend coconut milk. Yeah, blend coconut milk and di peanut together. We just blend up everything, put inna dat so. Yuh understand? Alright, give it a stir, we see how it go. Give it a stir. Alright. So yuh go. Give it a stir. So now, we gonna boil this down, man. It's gonna be wicked. Fully bad. Yeah. A be fully bad. Fully, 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 fully bad. So, now go outside, go set di fire right now. See? Soon forward. Boom! Talk. Ready, people? Start di fire, yuh know. See? So, yuh gonna start some likkle piece a fire. Yuh see dem likkle stick yah weh we did use from di jerk breadfruit? We a go put it in yah so, see? But let mi catch this first. So mi a go light a piece a sponge. Wow. Come on, fire. So we start fire Jamaica now, people. Likkle piece a sponge. Alright? That's all, yuh know. Alright. Grandma, Bram Bram. Catch a fire brawling. Big brawl and brawling inna di morning, yuh see mi? Then mi a go inna di hills go look some likkle wood. See mi, some fire stick. Mek it catch up really, really proper. Yuh see mi? So, soon forward here. Boom! Yo, people, alright, see, wash off di cinnamon leaf dem. So mi a go just open di pot and just drop dem in deh. And how many cinnamon leaf to this pot? Well, mi tell dem seh one, two, three, four, five. Alright. Five. Go and boil up and get dat likkle flavor in deh. So right now, fire blaze, people. Yeah. And Tyrone a talk bout seh di fire never blaze after mi, so gonna people. So yuh just watch. Yuh see mi? So here we a gwaan. We a go go to di cassava right now and just deal with it. Yeah? Bam! Alright, so yuh done know seh cassava, right? Mi a go use a big cassava, yuh see it big? And remember, this is sweet cassava, not bitter cassava. So anything weh mi use, mi always, any cassava mi use, mi always use sweet cassava. So mi a go just score it pon di top, see? And remember, people, let dem know di difference between di bitter and di sweet. Alright, once again, core. Yuh see, yuh can core di sweet cassava like this. See yuh core it? Yuh can't do this to di bitter cassava. Yuh understand? And yuh can't do this to di bitter cassava too. Yuh see? Yuh can't. It taste di sweetness. Yuh want taste it? Di cartel. Yeah, man, man, shit, I come from bush now. Yeah. Yes. Whole heap a yellow yam. What time? Yo. Yes, sir. Yeah, easy. Nah, nah, mek some cassava porridge. Porridge. Yeah. Can get some of that. No. Yes, him can get a bowl. Di brawling boss is here. Yuh can see it on YouTube, yuh a go seh no. So no is an answer. Just like yes. Oh. Yuh give mi dat piece a yam, eh? Oh, piece a yam, no. No? From seh I go a bush, we get some we on live. Yuh know seh yuh boy, yuh gonna see a animal a mash it up from yuh man. Yeah. So people, young carrot. Yuh a core it. Yuh see mi core it? Mi nah core it like last time, but yuh can core it so and peel off di skin like yuh can do di mamey. Like yuh can do di mamey. Yuh see it? Yeah. Of course. Mi wanna tell him seh a bitter one, and mi couldn't eat it like how. No, scrape, yuh haffi scrape it. Yeah, scrape. That's the difference. See, even him nuh know neither. So mi haffi tell him, yuh see it? People. So, mi just a core mi a core, and then I grate it up. See? Can core. Yeah. Porridge. Porridge. So how long it take to boil? Well, 15, 20 minutes. So a porridge is a peanut porridge. Peanut and cassava. Peanut and cassava mix up? Yeah. So di peanut inna di pot. Wah mi tell yuh? Wah mi tell yuh? People, him nah no manners, yuh know. So keep telling you, what, teach him all of these things, man. You speak is proper. You gotta speak proper. You understand? You understand? You on YouTube at this particular moment with Alkali Bayete Boom Boom. And we're doing something, so you gotta speak English. No profanity language, please. Bad recipe when mi hear bout Patton, mi haffi go a brawling. Yeah, I have to go brawling, but you don't have to go all of that brawling. You could still be decent and still be brawling. You know? Yo, see Potter run over there. Yo, people. Stay tuned. So, people, since di cassava kinda, yeah, mi just wash di cassava and everything, yuh see mi? So since it kinda thick, and don't seh di knife dull, yuh know, I just, mi nuh waan cut myself. Yuh understand? So, I go just grate it from mi granny old grater. Yuh see mi? Yuh see it? Nice and easy. Nice and easy, people. Yuh see mi? Nice and easy. Nice and easy. Nice and African grater, yuh know. So yuh done know seh a so it stay from long time. Yuh understand? It have di stand and everything. And memba, people, mi mek dem yah fi sell, yuh know. So if yuh want one a dem grater, yuh can have one a dem grater. Just like this. So mi a just a grate this here. Get it proper, yuh know. Yo, Ty. Yo, di eight. Yo, trust mi, Tyrone. Yuh see di video weh yuh do last week with di 92-year-old woman from Port Royal, a history place at Jamaica? Oh man, mi waan big up dat lady deh. Lady, big yuhself up, yuh hear? Really and truly, mi wish mi was around yuh. Cook some food and learn some knowledge from yuh, yuh hear? Big up yuhself. Mwah. So, ladies and gentlemen, big up yuhself again, see? Do mi a favor, subscribe and like if yuh reach so far inna di video, yuh see mi? So, ladies and gentlemen, yeah, mi a go put on mi granny grater and then mi a go wash it. So, people, memba di steps, yuh know. Mi nuh waan go tek up cassava and just seh, "Hear mi now. Unu a go mek porridge." Sweet cassava, not bitter cassava, sweet cassava. So right now, mi a feel like likkle lumps, likkle, yuh know, or grate off yah so. So di steps fi this morning was basically what? Yuh get yuh coconut, yuh blend it up, alright? Yuh tek di coconut cream, put inna one container. Yuh blend up yuh peanut, yuh understand? And yuh do weh yuh need fi do. And then yuh put it pon di fire wid yuh cinnamon stick. Now, this here now, this is almost 1 cup of cassava. So this here now, a go go inna di porridge right now inna di pot. See? So, gi mi 1 minute, mi soon forward. There, so mi add some salt inna it, see? Good dat. Mi nuh want no more than dat, see? So people, see, this is almost 1 cup full of cassava. So yuh just tek this here so, and just put it in here so. Yuh understand? Easy one, two, three. So yuh tek yuh spoon and stir him up. See? Tek yuh spoon and stir him up. 这一次我真的睡着了。 Nice porridge, nuh, people. Nice porridge. When mi seh nice porridge, this a fully bad, yeah? Cassava and peanut porridge. See it? Right now, right now, mi a wait fi dis. Yuh know, regular porridge like how yuh done cook cornmeal porridge. Look up. Pluck, pluck, pluck. Dat one mi a wait fi right now. Just go and boil up. Come to di pluck, pluck. And den we good. Yuh know? Den we tek we vanilla and we cinnamon. We have cinnamon stick inna it, but we have we vanilla. And den we just do everything inna it. And nutmeg. And den we good to go. So right now, mek it go and stay so. So, mi have mi vanilla, mi have mi nutmeg, and mi gonna put it in it. Right? Den mi go dash off mi nutmeg in here. And mi gonna stir it around. I like how mi granny do it. Spice. Yep, Jamaican spice. And remind the viewers that you don't have to put too much spice in the porridge for it to taste good. Nope, you don't have to. If you over spice it, it might burn your chest. Yeah. See mi? So right now, funny people. Beautiful. Funny people. Beautiful. You see people. Pon di Sunday evening, yeah. This is a breakfast option. Yeah, this is peanut and cassava porridge. Yeah. If yuh don't have di peanut, yuh know, yuh coulda use banana as well. Yuh see mi? Give dat nice flavor as well. So here we are going. This gonna really taste delicious. It's not gonna taste delicious. Fully bad. It's gonna be fully bad. Boom. All right, beautiful people. Talk to you, Elder. Yeah, this is our final stir right now. Yuh see it? See it look nice? So how long does this porridge take to cook? Tell the viewers. No more than 20 minutes. No more than 20 minutes? No more than 20 minutes. After yuh put in di cassava in it, no more than 20 minutes. All right. Remember, yuh know. Run us back through the step from the beginning again. All right, run the step to the beginning. Remember, overnight, yuh boil di peanuts. Huh? Boil it for 15, 20 minutes pon di fire. Yuh see? Boom, mek it cool. So tomorrow morning when yuh get up, yuh get yuh coconut. Put it inna di blender. How yuh waan do? Grate it, boom. See? Den yuh tek di peanut and blend it together now. See? And yuh put everything together. Di peanut and di coconut, everything together. Put it inna di pot, mek it go and boil. Mek it go and boil for about half an hour. Yuh understand what yuh do? And di cinnamon stick. Yuh understand what cinnamon stick? Mek it go and stay so. Den yuh grate yuh cassava and just drop it in it. And yuh good to go and stir it up. Yuh see mi? Nice, nice. So what mi a go do now, a sweeten di porridge. And mi have a way, mi nuh sweeten porridge pon big porridge. Mi tek out a small bowl, 'cause mi have a sinus problem and mi use a likkle bit a milk. Yuh understand? So mi a go show yuh how it go. So di porridge ready fi dish out now. Who want some? Who waan get di first bowl this week? Ah, a mi. Africa. Country matter, not you. Ah. All right, my people. So, this is the boss here. Yeah, ready now, yuh know. And we wood fire, we outdoor cooking. Outdoor cooking, yuh see? Yeah, bless up. Stay tuned. Brawling. Boom. Tyrone. Yuh smell dat? Tyrone, yuh smell dat? Yo, people. It wicked, yo. It bad. Come. So here we go now. Which one a yours? All right. So mine is the ultra, the, what's the name of this? Blue. Yours is this blue. Mine is this blue. Yep. Blue. Mi nuh business what color blue, a blue. Alright? Now, mi is a person, mi nuh like too much sugar inna mine, so this is my spoon, right? Mi is a person like this, mi like milk. Oh, yuh nuh like too much? Yeah, mi nuh like too much. 'Cause like mi tell yuh seh mi have a sinus problem. So mi put dat inna it now. Mi just mix it up. See deh? 这一次我真的睡着了。 People, mi seh, dis a thick and nice. Fully bad. It a go fully bad. So, mi a go, fi my taste now, mi a go just taste it. Nice. Mi nuh want no more milk than dis. Not add any sugar? Dat good? No, mi nuh want no sugar. Alright. Mi good. Alright, so stay tuned, guys. Yeah, stay tuned, people. Yuh almost seh Papi. No, boom. I take off the pot off our fire. I take off the pot off our pot. No, I'm taking it. You taking the fire off of the pot? Fire, no, the pot off. You have that, you take off the what? Fire off the pot. You take off the fire off of the pot off the fire. Pot off the fire. So one, two, three, bam. Him gwaan like him a Superman, yuh see like him tough. Yeah, mi tough, yes. Boom. Alright, guys, so this is the moment you have been waiting for. The cassava porridge moment. And Braden, we have a special guest. So guess what? We have put him in the middle today, AKA Braden. Cartel. Well, Braden, see, we not sweeten milk. So, man, I see, eh. You know? You have to sweeten. Sweeten it yourself. So you want sugar? Yeah. Weight kill man, yuh know, my youth. And guys, I must say, Brawling Boss, AKA Kartel, him go make some dumpling and mackerel with the yam and every, and we call it flash out. So we a go sample all of that. So we a give this a stir. Yo, the thing, people. Just stir it up. Yeah, stir it up. It feel like Just stir it up. It just grimy. Alright, people, so let us pray. Weh yuh put food in yuh mouth a go? Brawling, we a go pray, we a go pray, yeah? We a go pray. We a go pray. We have to bless the food. Yeah, bless the food. Got enough food. Are you gonna say it? So let us pray, people. One love again. Father, in the name of Jesus, we come before you. We thank you for this meal. Thank you for this porridge. Thank you for the company. Thank you for those who are about to watch this video and those who are watching this video, Lord. Bless it in no other name but Jesus. Amen. Amen. Cheers. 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 And go on. Right, it is right, it is right. Watch out, watch out. Alright, that's how you deh, man. Yeah. One salt in a man. And give mi sugar too. Salt. So we a tell yuh fi put sugar. No salt. Mi nuh want no sugar in the people. Mi just use a little condensed milk. We have bulla and we have crackers. So I eat some crackers. This is our breakfast pon a Sunday morning, yeah. Dinner not ready yet. You have to speak in your future tense. So mi dip likkle bulla inna mine. What, bro? Wait, no, if I It's alright, proper way, brother. Jesus. Dog. Yeah, make yuh crow over here like a rooster. Weh yuh seh, Kartel? Crow. Yuh drink up dem porridge, a crow, yuh crow. Pon YouTube live and all. Hello, people. Yo, I'm just there. Crow. Dem porridge a make yuh crow. Like a rooster. Yuh have to make sense out of it. Yeah. Make sense out of nonsense, yeah? Yuh make yuh crow early morning, yuh wake up. Crow like a rooster before day. I am a porridge. Yeah, talk about it. Shut up yuh back and dem something deh. My ball round and blue. What taste? Yeah. Taste it, car. Bad. Fully bad. Fully bad. Fully bad. I tell you, man. Something yuh Brawling, brother. Boy, Kartel, yuh deh right time. Yeah. Mi a sample yuh food now. Mi nah wait till it cold. Weh yuh a look pon mi for? No, go on, go on. Weh yuh a look pon mi for, people? And the yam kinda young, yuh know. A so we stay now, we share. And mi next door neighbor, Brawling Boss. Him name Kartel. But we call him Brawling. This come out a, the yam yah come out a Kartel ground. Yeah. Yeah. Out a people. Fresh, fresh food today. Fresh. First piece a yellow yam, I don't know if it ready yet, but we have to taste it. Bitter. Oh, ready. Yeah. Mi yam pot dem over bush, yuh know. Nuff yah, we chop up now. You must, people, you must name mi have, him call mi Pot. But what is my name, people? Alkali Bayete Boom Boom. Yeah? AKA Pattern. Well, mi a tell yuh. Kartel, yam ready, man. People, this yam is ready. Ready, man. What kind of yam? Oh, yeah. That yellow yam. Yellow, that not nigga yam. That yeah. But look like yam. Oh, I working on no ground. Memba. Mi a go back inna mi porridge, people. Want dumpling? Want yam? Nope. Just porridge? Want porridge. Mi eat dat every day. Mi eat yam. Huh? Nice, eh? Yeah. People, mi a mek Kartel cook one food one day, yuh know. Mi a cook Kartel. Tell, write in di comment weh yuh want Kartel to cook. Yeah. Oh, people, remember in Jamaica when we did younger, what kind of tea we used to like? Milo, Horlicks, mint. Mint. Just write inna di comment dem and let mi know wah a gwaan. Yuh see mi? 'Cause we a feature a ting wid bout bare tea, bush tea, just tea. Yuh understand? Tea. Yeah, whole heap a tea. Taste better after yuh eat di yam? Yeah. Yeah, we can't seh, weh dat something yah? Weh yuh seh? It bad. Can't use di spoon, di spoon a tek too long. Yeah? Dat tek too long. Mi head more. Hey! Yeah, go back to di kush ice dem, yeah? Yes. Yeah. That's a spoon. Huh? Belly full. Like calabash. Yeah. More bash is out. Some bash, eh? Soon get it pon di base, man. So mi a eat some crackers, people. With mi porridge. Mi see di man leaf, mi a just tek it out. It's only when mi a use a spoon right now. But fi right now, dis a go a mi head. As Kartel seh, it come like when yuh tek up a spoon, it tek too long. Tek too long, man. I get watery. It a lose its thickness. Yeah. Yuh know porridge is already. Yeah. And not only that, stir it up too. Di spoon. Spoon weh more it get soft. So we can't drink heap a water. Water, water. A standpipe. When yuh really get di full thickness out there. There you have it, people. Talk, man. There you have it. If yuh want some of dis vibration, come link Alkali Bayete Boom Boom right up at Richmond Hill, Manchester. That's where we at. Richmond Hill, Manchester. Topside Litchfield. If yuh want dis type of experience, just follow dis boss. Yeah, man. Alkali Bayete Boom Boom, yeah? And di porridge, bruh! Brawling, boss. Brawling. There you have it, guys. Wanna seh a big, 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 gigantic thank you for watching dis video. Big up unu self. One love from on di Sunday evening here. We out in di heart of nature, breathing in dat good prana, dat good energy, raising di vibration, connecting with each other, and making good food. You understand? Good, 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 good food. So we wanna seh big thank you. And a big shout out to my sponsor. She want to remain anonymous. Wherever you are in this world, big up yourself. Big up yourself. God bless you, Most High keep you. And everything weh that is good may reach your way. So hear what? Subscribe, turn on those post notification bells, post notification bells, and like this video. Share, tell a friend to tell a friend. One love, Alkali Bayete. Boom, boom. Hey, do me a favor. Hi, mommy. Love you. Later. Peace out. Yeah, alright? Brawling. Brawling, boss. Take care. One love.